بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Иншаллагь, чна акъидадин тарс имам ат-ТӀагьавидин ктабда давамарда. Чна идалай вилик ихтилатар авур тир Аллагьу Тааладин садвиликай, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلمдин, пайгъамбаррин къилихар гьихьтинбур ятӀа, гьисятда гьадалай гуьгъуьниз чна Аллагьу Тааладин каламдикай ихтилат авур тир, ва Аллагьу Тааладин калам махлукьрин каламдиз ухшар туширди, вичи халкь авунвай шейэрин каламдиз ухшар туширди. Ва лугьузва: ومن وصف الله بمعنى من معاني البشر فقد كفر. Гьи касди Аллагьу Тааладиз махлукьрин, инсанрин къилихар, сифатар инсанриз ухшар авуртӀа, са гьи ятӀа мана гайитӀа инсандиз кутугнавай манайрикай, فقد كفر, а инсан диндай акъатда лугьузва. فمن أبصر هذا الاعتبار, гьи касдиз и ихтилатар ван хьайила, وعن مثل قول الكفار انزجر, ва кафиррин гафарикай яргъал хьайитӀа, кафирри лугьузвай ихтилатар. Мисал яз, кафирри ягъазвачир инсанри вуч лугьузва? Аллагь ухшарарзава, Аллагьу Тааладиз ва чпин аллагьар я лугьуз халкь авуна, чпин гъилерал туькӀуьрнавайбур аллагьар я лугьузва, са шумуд, чпиз илагьар са шумуд авайди лугьузва, гьахьтин фикиррикай яргъал хьайитӀа, وعلم أنه بصفاته ليس كالبشر, а вахтунда инсандиз чир жеда Аллагьу Таала вичин сифатарни галаз Аллагьдин махлукьриз, инсанриз ухшар туширди. Ва мад чун йигъана кӀанзавай кӀвалахрикай сад я: والرؤية حق لأهل الجنة بغير إحاطة ولا كيفية. Аллагьу Таала ахиратдин юкъуз женнетда мусурманриз аквадайди ва акуни са ухшарвал авачиз, акун лагьайла чаз гьикӀ гьиссиятда жуван вилералди аквазватӀа ва ам гьихьтин акун жеда Аллагьу Тааладиз жеда, чизва, анжах чун йигъуна кӀанда хьи, гьинал ятӀа алад хьиз, мукьвал яргъалвал авачиз, патав кьулухъ-вилик галачиз, ара авачиз, гьахьтин чи фикирдиз къвен тийидай къайдада чун йигъазва чаз Аллагь аквадайди. ГьикӀ я, вуч ятӀа тек са Аллагьу Тааладиз чида. Ам вилералди акун лагьана а къайдада йигъазва чун. كما نطق به كتاب ربنا, гьикӀ Аллагьу Таалади Къуръанда лугьуда аквадайди, лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Гьа юкъуз, ахират юкъуз, нур авай чинриз Аллагьу Таала аквада лугьузва. وتفسيره, и аятдин мана вуч я? على ما أراده الله تعالى وعلمه, гьикӀ аквадатӀа, адан мана вуч лагьайла, Аллагьдиз гьикӀ кӀанзаватӀа гьа къайдада. Аллагьу Тааладиз гьи къайдада, и гафунин мана Аллагьдиз гьи къайдада кӀанзаватӀа гьа, чаз чидач лагьай чӀал. Аллагьдиз вичиз гьикӀ, чун йигъазва мана ва ида, им гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа Аллагьу Тааладиз чида. وكل ما جاء في ذلك من حديث الصحيح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فهو كما قال. Има ихьтин кӀвалахризни, Аллагьу Тааладин сифатрикай атанвай вири гьадисар Пайгъамбарди лугьузвай, فهو كما قال, гьам гьа Аллагьди лагьайвал, Пайгъамбарди лагьайвал чун йигъазва. ومعناه, гьа лагьай гафарин манани, على ما أراد, гьикӀ гьабуруз Пайгъамбардиз ва Аллагьдиз кӀан ятӀа, гьадан мана Аллагьдиз гьи къайдада чизватӀа, Аллагьдиз вичиз чизватӀа мана гьикӀ ятӀа. لا ندخل في ذلك متأولين بآرائنا. Чна жуван фикиралди, жуван фикирдиз вуч къвезватӀа, гьахьтин фикиралди чун манаяр гуз алахъзавач гьа гьадисар. Ам икӀ лагьай чӀал я жеди, икӀ жезва жеди лагьана чна манаяр гузвач. Чун йигъазва. ولا متوهمين بأهوائنا, ва чна ам гьикӀ жезватӀа, ам икӀ винел жедани, ам агъада жедани, жуван фикириз гьахьтин чӀуру фикирарни кьилиз гъизвач. فإنه ما سلم في دينه إلا من سلم لله عز وجل ولرسوله صلى الله عليه وسلم. Дин исламдал, гьахъдал кӀевиз яз къвезвай инсанар гьи инсанар я? Теслим хьайи инсанар. Чун Аллагьди ва Пайгъамбарди лагьай гафариз теслим жезва. Яни чун ягъазва гьа гафарихъ, маса санизни чун гьахьзавач. Гьа лагьай чӀалал, гьич таржума ийизвач чна. Вучиз лагьайтӀа таржума авурла, чна жув гъавурда акьур къайдада адаз мана гана лагьай чӀал жеда. Арабдал са гаф чна жуван чӀалал таржума авурла, арабдал адаз маса манани жен мумкин. Аллагьдиз и вуна гайи мана тушир белки кӀанзавайди. ГьакӀ хьайила гьа вахтунда чун саламатда жедач, гьакӀ хьайила чна гьам Аллагьу Таалади гьикӀ лагьанатӀа ва Пайгъамбарди гьикӀ лагьанатӀа, чна гьадал тазва. ورد علم ما اشتبه عليه إلى عالمه, ва чна ихьтин гьадисар ва аятар чизвай Аллагьу Тааладал, илим авайдал хъивизва. ولا تثبت قدم الإسلام إلا على ظهر التسليم. Ва лугьузва, гьахъдал кӀевиз къвездач инсанди теслим тавунмаз. Яни михьиз теслим тахьанмаз Аллагьдиз. Ягъазва, санизни гьахьзавач. واستسلام, теслим хьун. فمن رام علم ما حظر عنه علمه. Гьи касдиз кӀан хьайитӀа вичикай Аллагьди чуьнуьхарнавай шейэр, Аллагьу Таалади адаз чир жедач лагьанвай шейэр, мана Аллагьдиз чизвай шейэр низ чириз кӀанз гьана рекье къвейтӀа, ولم يقنع بالتسليم فهمه, ам акъваздач, теслим хьана акъваздач, чун ягъазва, дериндиз гьахьзавач лагьана акъваздач. حجبه مرامه عن خالص التوحيد, а вахтунда гьахъ тир, дуьз тир тавгьиддикай адан вилер кӀев жеда лугьуз. Гьахъ тир, дуьз тир акъида гьикӀ ятӀа адаз аквадач. Гьа атӀун рекье къвезвайбур, Аллагь гьихьтинди ятӀа я, гъилер авайди я, кӀвачер авайди я, гьинал алатӀа я, ухшарариз, и гьадисриз килигна чпин чӀалал мана гуз, чпиз кӀандай къайдада гъавурда тузвай инсанар, абур гьакъикъатда тавгьид вуч ятӀа, гьадакай имам ат-ТӀагьавиди лугьузва, абуруз гьахъ тир тавгьид чир жедач. وصافي المعرفة وصحيح الإيمان, михьи тир гъавурда кьун ва сагьигь тир, гьахъ тир иман, а кас, гьахьтин инсанрикай Аллагьу Таалади чуьнуьхарда. فيتذبذب بين الكفر والإيمان. Ахьтин инсанар лугьузва имандинни, ягъунинни ва куфрдин, яни ягъун тавунин, мусурманвилин, мусурман туширвилин арада жеда лугьузва. والتصديق والتكذيب, ягъун ва ягъун тунин арада жеда. Я абур ягъазвач, я ягъун тунани туш. Я абуру гьахъ я лагьана бегьем ягъани ийизвач, я тапарарни лагьана адакай гьакӀан лугьузвач. وإقرار وإنكار, я абуру икърарни ийизвач, тасдикьарни икӀ я лагьана, وإنكار, я инкарни ийизвач. موسوسا تائها, весвес аваз гъавурда акьан тийиз, вуч ятӀа, гьикӀ ятӀа чин тийиз, гьа къайдада жеда. Шак аваз рикӀе. زائغا شاكا, шак аваз рикӀе жеда лугьузва. لا مؤمنا مصدقا ولا جاحدا مكذبا. Я муъмин яз тасдикь ийизвай кас жедач, я муъмин тушиз, тапарар я лугьузвай касни тушиз жеда лугьузва. ولا يصح الإيمان برؤية لأهل دار السلام لمن اعتبرها منهم بوهم. Ва сагьигь тир, дуьз тир иман жедач лугьузва а касдиз, гьи касди михьиз и кӀвалах теслим авуначтӀа, Аллагьдал туначтӀа. Гьахъ тир иман жедач лугьузва инсанди михьиз Аллагьдал туначтӀа гьа кӀвалах. أو تأول بفهم, я ада вичин ви фикирар гъизва теслим тахьана, вичиз кӀандайвал ама, вичиз гъавурда кьун. Гьам гъил я. Гьихьтинди ятӀа чидач, гьам гъил я лугьузва. Аллагьдиз гъилер гузва. Ам гьинал алатӀа, алайтӀа, виниз авайди я, вичин фикирар лугьузма, таржума авуна. Яни дуьз тушир, гьахъ тушир манаяр гуз гатӀунзава. ГьикӀ атӀа вахтара муътазилитри гузвай манаяр аятриз. Ам акӀ лагьай чӀал туш, ам михьиз масакӀ лагьай чӀал я. Гьахьтин къайдада дуьз тушир манаяр гузва. إذ كان تأويل رؤية وتأويل كل معنى يضاف إلى ربوبية ترك التأويل. Вучиз лагьайтӀа, и вуч виридалай гьахъ гьи вахтунда жеда? Касди вири Аллагьдал турла, гьадан манани гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа, Аллагьдал турла дуьз жеда. ولزوم التسليم, ва теслим хьайи вахтунда. وعليه دين المسلمين, гьа кас таслим хьайи, Аллагьдал тур мана и гафарин, и ихтилатрин гьикӀ ятӀа Аллагьдиз чида, ам гьикӀ ятӀа, вуч ятӀа, гьи къайдада ятӀа Аллагьдиз чида, я за адан манаяр гъавурда твазвач, я за жуван фикирдизни ам гьикӀ ятӀа гъизвач, гьа вахтунда инсан гьахъ тир, дуьз тир мусурмандин диндал жеда. Къуй Аллагьу Таалади чи акъида, чи фикирар гьахъ тир, дуьз тир фикирдал алай, дуьз акъида авай, дуьз тавгьид авай инсанрикай чун авурай. Амин, я Аллагь. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.